Күзде референдум өтеді. Онда халық атом электр станциясын салу немесе салмау туралы таңдау жасайды. Бұл туралы мемлекет басшысы мәлімдеді. Қазір жан-жақты талқылау болып жатыр. Әр түрлі пікір айтылуда. Бұл үдеріске бұқаралық ақпарат құралдары да белсене атсалысу керек. Шын мәнінде елімізде атом энергетикасын дамытуға зор мүмкіндік бар. Оны дұрыс, яғни тиімді пайдаланған жөн. Осы мәселеге қатысты соңғы шешімді халық қабылдайды. Референдум биыл күзде өтеді. Үкімет нақты датаны айқындайды.